السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Elhamdülillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur Allah Teala'nın izniyle geçen pazar nimetlerini yayan ve Allah Teala'nın nimetlerini gösteren Jalsa Salana İngiltere sona erdi. Bu 3 günlük bir nimetlerin yayılmasıydı. Jalsa Salana'nın hazırlanması bütün yıl boyunca sürmektedir. Fakat son 3-4 ayda özellikle idareciler ve çalışanlar bu hazırlıklarla meşgul oldular ve Jalsa'dan 2 hafta önce gönüllülerin sayısı da arttı. Özellikle Hadikatül Mehdi'de bütün bu kolaylıkların sağlanması için çalışanlar bütün kendi kabiliyetleri çerçevesinde çalıştılar ve içlerinden geniş miktarda hudam da bunların arasındaydı. Bu yerde bir orman gibi olan bu yerde bütün kolaylıklar sağlandı ve hepsi geçici olarak orada kuruldu. Orada bir şehir kurulmak öyle kolay bir iş değildi. Esas olarak %100 orada çalışanlar bir profesyonelce çalışanlar değildi. Bütün orada ne olmuşsa, nasıl çalışılma yapılmışsa bu sonuçlar başarıldığında bu Allah Teala'nın nimetiydi. Allah Teala bütün bu gayretleri başarılı hale getirmiş ve gelen misafirler hayret ettiler ve bu çalışanların arzularına baktığınca, çalışma arzularına baktığınca kendi arzularını, kendi fikirlerini de ortaya koydular. Jalsa'dan önce çalışanlar, işçiler, çalışanlar, bu işlerle meşgul olanlar Jalsa günlerinde onun sayıları da daha da arttı. Hanımlar, çocuklar, gençler de buna dahil oldular. Ahmedi olmayanlar olağanüstü şeyleri gördüler ve bu çocuklar nasıl olur da kendi bu görevlerinde çok meşguldürler diye hayret ettiler. Bu misafirler bu Jalsa'nın
deneyimine sahip olmayanlar bu çalışmalardan son derece etkilendiler. Bu insanlar kendi fikirlerini söylediği gibi bu olağanüstü bir ifadeydi ve ayrıca bunlardan bahsetmişler ve bu çalışanlara, görevlilere baktığında Jalsa onlar üzerinde çok son derece büyük bir etki bıraktı ve onların hayatları değişti. Müslüman olmamalarına rağmen İslamiyet'in asilliğinden ve iyi talimatlarından etkilendiler. İslam'la ve cemaatle ilgili bilgileri daha da arttı. İslam'la ilgili olarak olumsuz etki edinmenin yerine İslamiyet'in güzelliklerini gördüler. Ve Ahmediler ve onların dinleri ve kardeşlikleri karşılıklı ilişkilerin gelişmelerine neden oldu. Aynı zamanda diğerleri de İslamiyet'in gerçek talimatlarıyla ilgili olarak bilgi aldılar. İkinci gün benim konuşmamla ilgili olarak cemaatin üzerine bütün yıl boyunca bir yağmur yağmıştı adeta. Bunun özeti son derece Allah-u Teala'nın sınırsız nimetiydi ve kalbimizden Allah-u Teala'ya şükretmekteyiz. Gördüğümüz gibi Allah-u Teala'ya şükretmek için, bunu ifade etmek için Allah-u Teala'nın nimetlerinin yağmuru gelerek Jalsa günlerinde tekrar gelir ve tekrar yeniden başlar. Bunun ifadesi Jalsa esnasında misafirlerin yaptığı yorumlardır. Bu sefer çok kısa bir yorumla misafirlerin yorumlarından bahsedeceğim ve bu da açıkça göstermektedir ki Jalsa Salana'nın nimetleri gerçekten bütün insanlar için çok etkileyicidir. Benin'den bir misafir, Weltin 8 yıldır parlamento üyesi ve Jalsa'ya katıldı ve şöyle diyor: ben bu Jalsa'ya geldim ve bu kadar para harcayarak bunu başaramazdım. Burada huzur, barış vardır ve bu ortamda yaşama fırsatını buldum. Bu öylesine güzel bir organizasyondu ki hemen hemen 40 bin kişiye yakın bir topluluk vardı. Değişik milletlerden, farklı renklerden insanlar vardı. Hiçbir şekilde bir kavga, gürültü yoktu ve herkes birbirine hizmet ediyordu. Gençler, hanımlar, beyler kendi görevlerini yapmaktaydı ve hepsi iyi ahlak üzerineydi ve iyi nitelikleri vardı. Onlar başkalarının rahatlığı için çalışıyorlardı. Bu çok büyük bir şeydir benim için. Benim için bu çok büyük bir hayret verici durumdu. Herhangi bir polis veya asker yoktu. Cemaatin gönüllüleri bütün baştan sona çalışıyorlardı. O diyor ki bu dönemde böyle hizmet eden kişilerin çalışması nasıl mümkün olabilir? Öyle bir sonuca vardım ki bütün bunlar Ahmediye cemaatinde o cemaatin hilafet liderliğinden dolayıdır ki gençlere, çocuklara, oğlanlara, kızlara bu ruh verilmiştir ve onlar daha çocukluklarından itibaren eğitim görmektediler. Söyleyebilirim ki Ahmediye cemaatinde ortaya konulan İslam kendi üyelerini nasıl eğitirler. Bunun sonucu çok kısa bir sürede dünya Ahmediyete katılacaktır ve dünyada Ahmediye büyük bir din olacaktır. Sadece Ahmediyet değil, İslam da büyük bir din olacaktır ve bu Ahmediye cemaati ve vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem tarafından yeniden kurulan bir cemaat vasıtasıyla olacaktır. Ahmediye cemaatinin ortaya koyduğu talimatlar gerçekten bu Jalsa'da ortaya konulmuştur ve ben çok bu Jalsa'nın güzel hatıraları ile ülkeme dönüyorum. Bu dakikalar ifade edilemez. Başka bir misafir Benin'den Askıl Bey
planlama departmanında milletvekili. Ben bir sürü konferanslara katıldım diyor. Fakat onlar öyle organize edilmiş değillerdir. Bu jalsa ki organizasyonu hiç kimseye de hiçbir yerde görmedim. Bütün çalışanlar, organizasyonlar kendi sorumluluklarını yerine getiriyorlardı en güzel şekilde. Hemen hemen 40.000 kişiyi doyurmak hayret vericidir. İnanılmayacak bir şey. Burada yemek pişirenler ve yemeği servis yapanlar hepsi gönüllüdür ve bütün dünya bunu gördüğünde, böyle davrandığında dünyanın problemleri sona erecek ve ben Ahmediye cemaatini övmekten kendimi alamıyorum. Her kadın ve erkek çok medeni olan insanlar ve çok görevlerine bağlı olan insanlardır. Haiti'den bir misafir de buradaydı. Bu son derece benim hayatımda çok güzel bir deneyimdir. Bunu hiçbir zaman unutamam. Bu çalışanların olağanüstü muameleleri gözlerimi açtı ve benim duygularım değişti. Fildişi sahillerinden Yüksek Mahkeme hakimi Veli Sahip burada. Fildişi sahillerinde ülke anayasa komitesinde üye. Ben Müslümanım. 20 yıldan beri değişik Müslüman cemaatlere katılmaktayım. Bu 20 yıl içerisinde ben İslamiyet'in bilgisinin bu 3 günkü günlük jalsada edindiğim bilgileri edinmedim. Ahmedi olmayan ulemaların hiçbir şeysi yoktur. İslam'la ilgili olarak bilgileri yoktur. Eğer bir kişi araştırıp da İslamiyet'in talimatlarını araştırmak isterse Ahmediye cemaatine gitsin. Jalsa gönüllüler kendi görevlerini yapmaktadırlar. Bu da açıkça göstermektedir ki Ahmediler son derece hilafetle ilgili olarak bir sevgileri vardır ve hilafete bağlıdırlar ve sevgiyle beraberce birlik olarak yaşamaktadırlar. Bunun için İslamiyet'e ve dine en güzel yolla hizmet etmektedir. İslam'da hiçbir topluluk bu şekilde bir birliğe sahip değildir. Gelecek yıl hanımımla beraber geleceğim. Belarus'tan bir kişi, bir hanım şöyle diyor. Londra'ya uçak bileti aldığımda bir korku vardı, terörist korkusu ve üzüntüsü vardı içimde. Bu fikir bu nedenle değildi. Ben uzun bir 7 saatlik bir uçak yolculuğu yapıyordum. Ertesi gün Müslümanlar arasında harcayacaktım bu 3 günü. Bütün bu dünyadaki terörist olaylarda Müslümanlar vardır. Acaba geriye gidebilecek miyim diye düşünüyordum. Ve bir takım şeylerle yüz yüze gelebileceğim diye düşünüyordu. Allah-u Teala'ya dua ederek bu terörist saldırılara hedef olmayayım diye dua ediyordu. Böyle bir saldırıya maruz kalmayayım. Fakat burada ben prenses gibi muamele edildim. Jalsa'nın en güzel atmosferi benim üzerimde etki etti. Ben böyle Ahmedilerde olduğu gibi nazik insanları göremedim. Onlarda alçak gönüllülük ve işlerine bağlılık vardı. Sanki bir çekicilik vardı. Burada öylesine çok arkadaş edindim ki iyi hatıralarla buradan ayrılıyorum. Belarus'tan belediye başkanı da buradaydı. O şöyle diyordu. Bernard Job, bu benim ilk jalsa salana deneyimdir. Son derece hoş bir toplantıdır. 3 gün Ahmediler arasında ve onlar arasındaki sevgi, saygıya hiç görmedim başka yerde. Ve başka yerlerde sosyal programlar vardır. Belarus'ta ben belediye başkanıyım ve bütün bu sosyal programlar
üzerinden gelmek için belki bizler Ahmediye cemaatinden öneriler almalıyız. Ben iyi hatıralarla geri dönüyorum. Bütün bu ilişkileri kurduğum kişiler, yatacak yer, yiyecek, seyahat çok güzeldi ve arabanın şoförleri çok hoş geldiniz diyorlardı. Aynen bunun gibi jalsa esnasında genç çocuklar su hizmet ediyorlardı, parking, ayrıca yiyecek verenler, bütün bunlar perdelerin arkasındaydı ve jalsayı en iyi hale getirenlerdi. Harika bir deneyimdi. İtalya'dan bir profesör Etezullah Balda sahip. O şöyle diyor, Katolik misyoner kendisi ve papaz ayrıca. Geçmiş Papa'nın tavsiyecisi. Bu toplantıda 3 şeye dikkatimi çekti. Bunlardan bir tanesi farklı milletler bir araya gelerek birbirlerini çok iyi karşılamaktadır ve hiçbir sınır yoktur. Diğerlerinde böyle bir şey göremezsiniz. İkincisi, ben son derece barış gördüm burada. Hiçbir karışıklık yoktu. Üçüncüsü, zamanın halifesinin konuşmaları çok önemli mesajlar vardı. Bizim için çok uygulamalı bir mesaj vardı. Filipin'den Alane Abes hanım şöyle diyor. Arap News'da çalışıyor bu arada. O jalsaya katıldı. Geçen sene de katılmıştı. Ve bu yıl kişisel olarak jalsaya geldi. Bu benim ikinci jalsaya katılışım. Fakat söylemem gereken şey, herkes, jalsanın organizasyonu ve diğer her şey gerçekten beni çok etkiledi. Aynen bunun gibi insanların manevi durumları, özellikle bu çağda farklı ülkelerin renklerde olan insanlar bir araya geldiler hepsi ve bu aralarında hiçbir farklılık yoktu. Bu karşılıklı sevgi ve saygı, nezaket ve kardeşlik, bu sizin mesajınız herhangi başka bir konuşmadan daha etkilidir. Jalsaya katılanlar devamlı olarak aynı duygularla bunu ülkelerine getirsinler ve jalsaya katılanlar böylece bütün insanlar bu atmosferden istifade etsinler ve daha da fazla insanlar buraya gelerek bu jalsada zaman geçirmeli ve daha fazla insanlar muhabbetin, sevginin, kardeşliğin ne demek olduğunu anlasınlar. Ve İslamiyet'in gerçek yüzü ne kadar güzel bunu bilsinler. Bir hanım delegelerden, Japon delegesinden şöyle diyor. Benim konuşmam ve diğer hanımlarla ilgili olarak hanımların tarafındaki konuşmalar göstermektedir ki zamanın imanının tavsiyeleri Ahmediyet'in korunması ile böylece gelişecektir ve aileleri bir araya toplayacaktır. Bu çok önemli bir şeydir ki bizim de onu takip etmemiz gerekir. Bugünlerde insanlar dinden uzağa gitmektedirler. Ben bunun arkasında yatan bu karşılıklı sevgiyi yaratan güç nedir diye düşünüyordum. Bu fikir benim aklımdaydı. Duaya katıldığımızda, cemaatin imamının tavsiyesini dinlediğimizde bu duanın gücü olduğunu ve esas olarak bu cemaatle diğerleri arasındaki ayrıcalığı yaratmaktadır ve birçok kereler dualarda kalbimiz son derece tatmik oldu ve biz yeni bir hayatı hissettik. Ve orada sıcaklık çok fazlaydı ama sıcak havadan dolayı insanlar bıkmamışlardı. Çalışanların yüzünde tebessüm vardı ve yiyeceklerde olsun bu çocuklar da su dağıtıyorlardı.
orada temizlik işleri yapanlar hepsi mutlu olarak hizmet etmekti. Onlara bakmakta ve onlara gıpta etmekteydim ve dua etmekteydim ki onlar da Allah Teala'dan mutludur. Allah Teala da onlardan mutludur. Bunun için bu günlerini feda ediyorlardı. Badr'dan yeni cemaate giren birisi şöyle diyor: hayatımda böyle bir program hiç görmedim. Jalsa'nın programları zamanında başlamakta ve çok önemlidir benim için ve bundan çok etkilendim. Konuşmaların konusu zamana göreydi. Özellikle bu benim için çok faydalıydı. Jalsa'nın bütün hazırlıkları sanki bir makine gibiydi. Her şey, bütün makine beraberce çalışıyor ve bunu çalıştıranlar da çok iyi çalışıyordu ve herkes kendi işini yapıyor. Sanki bunlar uzman gibiydi. Jalsa'da bütün sergiler çok faydalıydı. Jalsa esnasında Akser Mahzen-i Tasavvur Review Religion beni çok etkiledi. Ayrıca bu sergilerden çok hoşlandım. Ahmediye'nin tarihiyle ilgili olarak bilgim arttı. Bu Jalsa'ya katıldığımdan dolayı Allah-u Teala'ya şükretmeyim ve beni bu nimetli cemaate bağladı. Bütün bu Jalsa'nın güzelliğinin yanında ben bir zayıflıktan bahsetmek istiyorum. Bu mütevazi olarak söylüyorum ki Fransızca programlar İngilizceye nazaran daha azdır. Programlardan sorumlu olanlar ya onlar Fransızca tercümeler olmalıydı veya Fransızca programlar olmalıydı. Bu Allah Teala'nın lütfudur. Bazı insanlar da bizim zayıflıklarımızdan bahsetmektedir. Japonya'dan gelen bir misafir, Budizm'in başkanı, uluslararası biatla ilgili olarak biat seremonisinde tek Allah Teala'nın olduğunu ve ona boyun eğmemiz gerektiğini önledim. Eğer ona boyun eğersek kalplerimize barış inecektir. Eğer insanlar farklılıkları unutur da tek olduğunda bunu öğreneceklerdir. Biata katılarak her şey bize aşikar oldu. Hepimiz secdeye gittik ve bizim günahlarımız böylece yıkanıp gittiğini hissettik. Endonezya'dan bir bilgin Ömer Bey şöyle diyor: bu Jalsa'ya yapmak son derece hayret vericidir. Bu Jalsa çok hayret verici bir hazırlık yapılmıştır. Bu toplantıda insanlar farklı farklı ülkelerden geldiler ve sanki burada bütün dünya birleşmiştir. Ümmet-i vahide bir birlik olmuştur. Gönüllüler burada çalışmaktadır. Diğer organizasyonda böyle örneği görememekteyiz. Bu çok büyüktür. Ahmediye cemaati her alanda hizmet eden bir cemaattir ve Jalsa esnasında farklı farklı insanlarla karşılaştık ve onlar bilinen insanlardır ve her yerde İslam'ın kardeşliği hakimdir ve her yerde barış mesajı bulunmaktadır. Ve misafirperverlik söz konusu olunca biz tam olarak onun ne kadar iyi olduğunu ifade edemeyiz. Çalışanlar misafirlere son derece saygı göstermekte ve onları sanki bir kendi evlerinde karşılıyor gibi hissetmektedirler bu misafirler. Jalsa'nın konuşmaları, herkes bu konuşmaları anlamaktaydı ve benim tavsiyem böyle harika Jalsalar da Endonezya'da olmalıdır ki zamanın halifesi oraya gelmelidir ve bu çok bizim için büyük bir onur olacaktır. Eğer bunu isterlerse ne yazık ki muhalifliklerde artmaktadır onların muhalifliği Endonezya'da. Bir hanım Müslüm hanımların organizasyonunun başkanıdır Endonezya'da. Birçok Ahmediye kitaplarını okudum. Ben bu Jalsa'ya katıldığımda halifenin
konuşmalarını ve diğer konuşmaları dinlediğimde hiç şüphesiz cemaatin üyeleri bilgili ve ona göre davranmaktadırlar ve onlar dikkatle dinlemektedirler ve bunları görmekle hayret ettim. Ahmediye cemaati esas itibariyle gerçek bir cemaattir ve onlar namazlarında devamlıdırlar. Allah Teala'ya ve insanlara olan görevlerini yerine getirmektedirler. Birbirlerine saygı göstermektedirler. Bir şey söylemeden herkese Esselamu Aleyküm demektedirler. Her şey organize edilmiştir. Gönüllüler birbirleriyle uyum içindedirler ve bunu bir erdem olarak bilmektedirler. Yapmaktadırlar. Bütün bunlara bakarak son derece etkilendim. Bütün bunlar diyor, bu zamanın imamından ve hilafetin nimetinden dolayıdır. Endonezya'dan bir Ahmedi olmayan dil bilgini, felsefe departmanının başkanı, ilk kez diyor ben böyle bir toplantıya katıldım. Her açıdan manevi noktalar vardır. Bunun son derece calsaya katılmanın güzel bir durum olduğunu söylüyorum. Çok iyi toplantı olduğunu söylüyorum. Bütün dünyadan insanlar hilafetin etrafında aynen bir kelebek gibi dolaşmaktadırlar. Ben zamanın halifesinin bütün bu insanları bir araya toplamasından ve kardeşlik duygusunu göstermesinden dolayı son derece memnunum. Bu hilafet vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bu amaçla gönderdiği bir durumdur. Allah-u Teala bütün bunları zamanın imamı bu insanlar inansınlar ve bu kişi diyor ki bu gerçek bir İslam'dır ve bu gerçek kardeşliktir. Ahmediye cemaati bu dünya organizasyonu olup bunun bir karşılığını göremeyiz. Ahmediye cemaatinin motosu çok güzeldir ve bu kalplere gider ve kalplere işler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ve İslam'ın talimatlarıyla ilgili burada belirtilmiştir. Bu 3 gün içerisinde nimetler söz konusu olunca bu en yüce seviyededir. Ben son derece sizlere minnettarım bundan dolayı. Kinekarate'den bir vali kamera sahibi calsaya katıldı ve ben bunun gibi daha bir iyi organize edilmiş bir toplantı görmedim. Bütün milletler, bütün ırklardan insanlar buraya geldiler ve sevgi, saygı son derece büyüktür. Bunun ifadesi son derece sadece felsefi olarak değil, esas olarak biz bunu her şeyde ne ihtiyaç varsa onu gördük ve hissettik. Ben bütün bu konuşmaları dinledim ve o zaman hissettim ki zamanın ihtiyacına göre hazırlanmışlardı. Özellikle bu Ahmediye cemaatinin imamının konuşmasında hidayet verdiği, çalışanlara verdiği hidayet, yol gösterme, bütün bunlar takip edildiğinde bütün problemler, onlar her şey sevgi ve saygı ile yaşanacaktır. 3 gün içerisinde Ahmediye cemaati son derece iyi organize edilmiş cemaattir. Daima liderlerinin talimatlarını takip ederler. İslamiyet'in talimatının güzelliği budur. Bütün bunları takip ederek bir birlik ve cemaat haline gelmişlerdir. Sonunda dua istiyorum. Ülkemizde barış olsun ve gerçek İslam da orada bulunsun. Bir gazeteci Manulu Monusko şöyle diyor, TV kanalında çalışıyor. Ben bu calsaya katılmak için davet edildim diye hayret ettim. Çünkü dünyevi olarak
Müslümanlarda genel olarak olumsuz duygular vardır. Fakat bunları kategorik olarak ifade etmek istiyorum ki bunun nedeni bilgisizliktendir. Binlerce kişi Müslümanlar tamamen bu duygudan uzaktır. Ahmediye Cemaati vasıtasıyla İslam'la ilgili olarak bu jalsanın atmosferinde yaşadım. Bu noktayı daha iyi anladım ve daha yanlış bilgileri edinmeden önce bu insanlara gidip görmek istedim. Jalsa salonunun merkez fikri barıştı ve bu insanlar çok nazik insanlar. Bu nazik insanlarla tanışma fırsatı buldum. Onlar kalplerini misafirlere açmaktadırlar. Cemal isminde bir hanım şöyle diyor. Ahmediye cemaatinin jalsasına katılma fırsatım buldu. Ahmediye cemaatinin çok yakından izledim. Birçok yanlış anlaşılmam giderildi. İslam'ın talimatlarını anladım. Kalbim mutlulukla doldu. Bütün konuşanlar, bütün oraya katılanlar bana sevgi gösterdiler. Böyle hiçbir şekilde yalnız hissetmedim. Tek başıma evden uzak olmama rağmen ben burada daha emniyet içerisindeyim ve diğerlerinin gözünde daha saygınlığım vardı. Karşılıklı kardeşliğin örneklerini burada gördüm. Değişik ülkelerden insanlara karşılaşmakla onların farklı dilleri konuşmasına rağmen birbirlerini sevmektedirler ve bu insanların duyguları dillerinin farklı olduğunu unutmuştur kendilerine. Bu atmosferde İslam atmosferinden son derece etkilendim. Ahmediye cemaatinin üyelerinin gerçek İslamiyet'i uyguladıklarına inanmaktayım. Televizyon kanalının fotoğrafçısı, bu harika bir unutulmaz deneyimdir benim için. Baştan sona kadar çok iyi olarak bize sevgi gösterdiler. Jalsa'nın konuşmaları, hazırlıklar çok iyi anlaşmayı bize verdi ve bizi aydınlattı. İslamiyet'in ne olduğunu bize anlattınız. 2005'te cemaatle tanıştım fakat buraya gelmekle ben sanki evimde yaşıyorum gibi hissettim. Ve herkes birbirlerine dikkat ediyor ve sevgi ve saygı gösteriyordu. Ben şöyle bir ders aldım buradan. Biz beraberce birbirimizle uyum içinde olmalıyız ve böylece büyük şeyler elde edebiliriz. Meksika'dan yeni cemaate giren hanım şöyle diyordu. Ben 1 yıldır Ahmediyim ve İslamiyet'i öğrenmekteyim. Bu öyle bir dindir ki öyle ülkemizde çok iyi bakılmamaktadır. Bunun nedeni medyadır. Biliyorum İslam barış mesajıdır fakat aile üyelerim beni buraya gelmekten alıkoymak istediler ve benimle kavga ediyorlardı. Ben buraya geldiğimde havaalanında beni karşıladılar ve 3 günlük jalsa gününde burada son derece etkilendim. Cemaatteki kardeşlikte hiç şüphesiz kalbimde bu jalsada çok derin bir etki yarattı. Benim bütün bu düşüncelerim Meksika'ya getireceğim ve Ahmediyet'in mesajını onlara vereceğim, onlara dağıtacağım. Meksika'dan başka bir sukara sahibi şöyle diyor. Çalışanlar hiçbir zaman beni anlamadılar. Orada gönüllü olarak çalışanlar. Bu farklı dinler ilişkiler arasında hiçbir değişiklik yaratmamaktadırlar. Sanki ben kendi aile üyelerimle berabermişim gibi hissettim. Zamanın halifesinin konuşmasında benim zayıflıklarımı hissettim ve ben doğru yolda olduğumu, doğru yerde olduğumu hissettim ve Allah Teala bana doğru yolu gösterdi. Benim arzum dinim daha da güçlensin ve aile üyelerim İslamiyet'i bilsinler ve böylece dinimiz daha da güçlensin. Mubahir Lajır Cameron'dan geçen yıl jalsaya katılmıştım. Bu yıl her departmanda daha fazla
transport, accommodation daha güzel, diğer yiyecek, bütün bu kadar kalabalığa yemek vermek çok zordur. Hiç olumsuz şey olmadı. Herkes Casaga'da zamanında gittiler ve konuşmaları dinlediler. Hudamın bağlılıkları, işlerini yapmalarının örneklerini başka yerde görmemekteyiz. Cemaat öyle bağlı olan insanlar vardır ki bu ilerleyecektir. Ve ben gazeteciyim, MTA elemanlarıyla karşılaştım. Herkesi çok sevmekteyim. İhtiyacımız olan her şey oradaydı. Bizim hükümet departmanlarında bile bunlar yoktur. İslamiyet'in mesajı insanlara ulaşmaktadır. Müslüman olmayanlar bile cemaatin sevgisini ve saygısını övüyorlardı. Ve daha sonra şöyle diyor: hanımların konuşması, zamanın halifesinin konuşması, gençlerin eğitimi için çok önemlidir. Sosyal medyanın kullanılması nasıl olmalıdır? Bu zamanın ihtiyacıdır. Eğer bizler çocuklarımızı bundan korumazsak insanlıktan ve İslam'dan uzaklaşacaklardır. Bu talimatları takip edilirse son konuşmada fahşanın ahlaksızlığının anlamını öğrendiğimde bizler bu zayıflıktan eziyet çektiğimizi anladım. İnsanların davranışları iyidir. Bu tefsiri anlayıp ona göre uygularsak kendi gelecek nesillerimizi arındırır ve böylece çok temiz bir toplum yaratırız. Fahşanın anlamı beni çok sarstı. Bu öyle bir bilgidir ki bunu daima aklımda hayatım boyunca beraberce saklayacağım. Cemaati böylece öğrendim ve bu insanlar kendi tarihlerini unutmayan milletler daima ilerleyeceklerdir. İslamiyet'in mesajı burada verildi ve İslam mesajını ben aldım ve Review of Religions çok iyi, çok güzel bir. Aynen onun gibi Humanity First'ın hizmetleri de çok iyi. Iceland'den bir hanım misafir geldi. O şöyle diyor: Jalsa'ya katıldıktan sonra bilgimi arttırdım ve Ahmediye cemaatini daha iyi anladım. Her insanla tanışmam çok mutluluk verdi bana. Çok zevk verdi. Her yerde barış ve huzuru, kardeşliği gördüm. Konuşmalar çok etkiliydi. Sergilere bakmakla çok mutlu oldum. Sergileri gördüm. Şehitlerin fotoğraflarını gördüğümde çok üzüntü duydum. Çünkü bu değişik dinlerden dolayı öldürmüştü. Uluslararası beyatta çok kalbim etkilendi. Benim duygularımı kelimelerle anlatamam. Makedonya'da bir gazeteci Tony Askoski, o şöyle diyor: bu jalsada çok önemli olan şey, beni etkileyen şey zamanın halifesinin konuşmasıydı. Özellikle çocukların eğitimleriyle ilgiliydi. Özellikle mobil telefonların, cep telefonlarının kullanılması çok faydalıydı. Bu evrensel bir mesaj olup her ülkede bütün aileler bu problemden acı çekmektedir. Eğer aile üyeleri bir beraberlik yoksa, onlar beraberce olmazsa, aileler parçalanırsa bütün toplum da parçalanacaktır. Filipinler'den George, o da televizyon kanalına bağlı bir programın misafiriydi. Bu benim hayatımda ilk deneyimdir. Birçok ülkeden birçok kişi bir yerde toplamıştı. Hangi ülkeden olursa olsun, ister yeni olsun veya tanışıyor veya tanışmıyor olsun, herkes birbirini tebessümle karşılıyor ve selamlıyordu. Bunun en önemli nedeni toplumda barış ve sevginin yayılmış olmasıydı. Gazeteci olarak birçok toplantılara katıldım ama buradaki barış, huzuru, burada hazırlıkları
ve konuşmaları başka yerde görmedim. Orada gönüllüler bize saygı gösterdiler, hizmet ettiler. Bütün çocuklar bize verdikleri şeyler beni çok etkiledi. Hizmetler beni çok etkiledi. Ve şöyle diyor, trafik kontrolü, içecekleri hizmet etmek için küçük çocuklar sorumluluklarını çok iyi yerine getiriyorlardı. Ve ben çok mutluyum böylece bu calsaya geldiğimden dolayı. Bu calsa benim zihnimi daha da açtı ve yeni ufuklar getirdi bana. Bu hayatımın bir mihenk taşıdır. Yeni kültür ve yeni medeniyetle karşı karşıya geldim. Bu Filipinler'deki kültürden son derece farklı bir kültür. Yunanistan'dan bir misafir şöyle diyor, benim bu deneyimimi kelimelerle açıklamam mümkün değildir. 38 bin kişi barış için, nezaket için dua etmektedirler. Başkaları için gösterdikleri saygı. Bu çok önemli bir deneyimdir. İnsanlık böylece birbirleriyle insanları birleştirecek bir güce sahiptir. Farklılıklara rağmen bu son derece iyi bir adımdır farklılıkları giderme açısından. Kanada'dan indigenous insanlar buradaydı. İlk millet. Bir grup olarak gelmişlerdi. Başlarını geleneksel olarak kapatmışlardı başlarını ve kabile şefleri vardı ve liderleri vardır. Bir grup lideriydi. Bex şöyle diyor, genç insanların hizmetleri bizi çok etkiledi. Bizler beraberce kendi gençlerimizle tanışacağız. Burada güzel organizasyonu başka yerde görmedik. Onların çalışmalarının hiçbir örneği yoktur. Hudam bu dua daha da iyi hizmetler yapmalarını hatırlamalıdır. Şeflerden birisi Roger Edman şöyle diyor, ben konuşmacılardan biriyim. Kabilemizde bu çok geneldir ve ilk insanlar kendi günlük hayatlarının bir parçasında belki sigarayı kullanmak manevi olarak yükseltir maneviyatı. Fakat calsa esnasında zamanın halifesi sigara içmekten uzaklaşın dedi. Şef de ben de söz veriyorum kendi kendime ki sigara içmeyeceğim. Ondan sonra bu söze bağlı kaldım. Ve burada Ahmedilerde bir ders vardır Ahmediler için. Başka bir kişi bana yazıyor. Uzun bir yolculukta, 10-12 saatlik bir yolculukta, o zamanda bile hiç sigara içilmedi. Eğer ki insanlar sabır gösterirse, calsa zamanında da bunu yaparsa mükafatını alacaktır. Sizin konuşmanızı dinledikten sonra benim duygularım, eğer İslam birbirlerini sevmek ve barışı yaymak ve insanlığa nezaket etmek konuşmanızda dediğiniz gibi, hiç şüphesiz ben Ahmedi Müslüman olmak istiyorum. Şef de herhangi bir söz vermeden önce biraz danışmak istiyorum. Çünkü insanlar çok resmi ve kendi örf ve adetlerini takip ederler ve bunda sabit kalırlar. Başka bir şef daha Indigenouse'dan şöyle diyor, bize verilen onur ve saygı sanki bizim asırlar boyu uyguladığımız örf ve adetlerdir. Burada her ihtiyaç yerine getirilmiştir. Müslümanlarla ilgili olarak bir Amerikalı ve Kanadalıların fikirleri çok acıdır. Bazı insanlarımız Müslümanlarla ilgili olarak olumlu düşünmemektedirler. Onlar bizim sanki düşmanımız gibi hissetmekteyiz. Ve şöyle diyor, ben cemaatte
birbirleriyle kavga etmediklerini veya başka bir kavgaya, gürültüye girmediklerini gördük. Bunlar iyi görüntülerdir ve herkesi etkilemektedir. Bir İspanyol delegesinde ilk kez ben bu jalsaya katıldım. Ben cemaate çok bağlıyım. Jalsa çok güzeldi. Burada sevgi, tolerans mesajı vardır başka insanlar için. Başka insanların değeri çok büyük bir örnektir. Ahmediyet'in örneği değerlidir. Keşke herkes bu örnekleri takip etse. İspanyol delegesinden bir kişi gazetede, Cordoba'da gazetede çalışmaktadır. Bu model bir toplumdur ve bunu ifade etmek benim için çok büyük bir noktadır. Başka bir kişi İspanya'dan, sizin dininizi öğrendim, çok misafirperverlik var, bunun dışında konuşmalar çok güzel ve bir kişi İspanya'dan yazıyor ve jalsaya katılmak, ben kesin olarak bir sonuca vardım ki gerçek İslam'ın hiçbir şekilde terörizmle veya öldürmekle alakası yoktur. Ahmedi olmayan Jamaika'dan bir hanım buradaydı ve şöyle diyor, muhasebeci, eğitimli bir hanım. Son 5 yıldan beri Ahmediye cemaati ile ilişkim var. Benim son derece iyi bir etkim var Ahmediye cemaatinin benim üzerinde. Buraya katıldıktan sonra bu iyi duygularım daha da genişledi ve kötü duygularım gitti. Kadın ve erkeklerin ayrı olması çok hoşuma gitti. Bir taraftan insanlar bunu kritik ederler çünkü ben bunu sevmekteyim. Hiçbir sınırlama yoktu. Beraber kadın ve erkekler bir arada olduğunda gözler tam iyi bakmaz. Hanımlar erkeklerden ayrıldığında orada hiçbir konsantrede bir dikkat çekme yoktur. Daha iyi dikkat ederler. Huzur Ahmedi hanımlar, kompleksi olan hanımlar bu konuşmaları dikkat etsinler ve düşünsünler diyor. İtalya'dan bir profesör, bir merkezin direktörü, biat esnasında insanların durumu başka insanlar tarafından hissedildi. Ben psikoloji çalıştım fakat kişi bunu görmektedir. Kişi dininde nasıl güçlüdür? Ahmedilere bakarak sizin dininiz son derece yüksektir. 600.000'den kişinin cemaate katıldığını öğrendiğinde çok güzeldir. İtalya'dan bu misafir Fesila Beni sahibi, İtalya'dan doğu bilimci, ayrıca gazeteci, Vatikan basım evinde. Ben cemaatle ilgili bilgimi artırdım. Bu organize edilmiş, son derece güzel organize edilmiş bir Müslüman topluluk. Bu bilgi Müslümanlara gitmelidir. Ahmediye cemaati problemleri çözmeye çalışmaktadır. Yaptığınız şeyler insanlar tarafından bilinmelidir. Belarus'da üniversite profesörü Szyzorowski sahip şöyle diyor, uzman olarak, din uzmanı olarak, İslam'la ilgili olarak bilgisi vardır. Jalsaya katılmak son derece asil ve çok değerli bir fırsattı benim için diyor. Ben bilgim vardı fakat jalsaya katılmak çok değerli ve unutulmaz bir deneyimdir benim için. Bu jalsadan dolayı bildiğim gerçek İslam'ın evrensel bir mesaj olduğunu, bu mesajı ben insanlardan çok kere duydum fakat herkes buna inanmamaktadır. İslam'la ilgili olarak çok yanlış bilgiler vardır. Değişik şekilde İslam görülmüştür fakat insanlar buna inanmaktadır. Fakat Jalsa Salana'nın atmosferi bütün şüpheleri söker atar. Bu benim ilk deneyimimdir. İlk kez ben bunu gördüm ve bu Jalsa'nın duygularını yakından gördüm. Her şey, konuşmalar çok güzeldi. Farklı farklı insanlar buradaydı ve onların değişik elbiseler içerisinde
farklı insanlar vardı. Jalsa'nın hazırlıkları son derece önemliydi. 38 bin kişinin hazırlıkları son derece önemlidir. Bütün gönüllü çalışanlara teşekkür ediyorum. Son derece mükemmel olarak çalıştılar. İşte, huzur, ben gönüllülere söylemek istiyorum. 140 gönüllü geldi Kanada'dan. Bu Jalsa'nın sonunda toparlanma işini yaptılar. Yerel gönüllülerle beraber çalıştılar. Onlara da teşekkür etmek istiyorum. Bunun dışında Tebliğ Departmanı İngiltere'de bu yıl seminerler, soru cevap oturumları, toplantılar yaptılar. Bunun dışında 5 sergi vardı. El Kur'an. Amaç İslam'ın talimatlarını vurgulamak. Kur'an-ı Kerimler var. Kur'an-ı Kerimlerin tercümeleri. Aynen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak konuşma yarışmaları yapılmıştı. Ve Gerrit Wilder kampanyayı başlatmıştı. Buna karşı konuşmalar vardı. Birçok Avrupalı kişiler de buna katıldı. Bir hanım, Catherine Mary, Hristiyan bir hanım olarak ben çok ilgi duydum. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımlarla olarak ilgisi neydi? O Avrupa karışıklık içerisindeyken gelmişti. O bizler hanımlarımıza saygı gösteririz demişti. Bir kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e sordu. En çok dünyada saygıya layık olan kimdir dedi. O annendir. İkinci kez annenizdir dedi. Üçüncü kere sorulduğunda yine anneniz en çok saygıya layıktır demesi beni çok etkiledi. Aynen yine onun gibi bir hanım tebliğ departmanında. Ben Jalsa'ya ilk kez katılıyorum. Böyle bir kişi bilgisi Allah Teala ile bilgisi olmayan bir kişi Jalsa'ya katıldığında Jalsa'nın sonunda o geriye bir Allah Teala ile ilgili okyanuslar kadar bilgiyle geri dönecektir. Jalsa ile ilgili medya, el-İslam ve say vasıtasıyla 800 milyon kişi mesajı aldı. 2000 kişiden fazla medya kanalıyla, online kanalıyla, gazeteler vasıtasıyla ve basılı ve gazetelerde basılan haberler 52 televizyonda hep beraber 70 medya 30 milyondan fazla İslam mesajı aldı insan. Farklı televizyon kanalları BBC, ITV, BBC Arabic, Economist, Magazine, Independent, Washington Post, Capital Radio, LLBC, Alton Harrod ve BBC 19 radyo istasyonu bizim temsilcilerime zaman verdi ve çok geniş sayıda insan bundan istifade etti. Ve bazı gazeteciler haber Jalsa referansıyla kendi yerlerinde haber vereceklerdir. Japon gazeteci ben son derece etkilendim ve insanların yüzlerinde tebessüm görmekteyim. Fakat genel olarak biat yapıldığında insanlar niçin ağlıyorlardı ben hayret ettim. O zaman ona Allah Teala'ya şükrettiklerini ve dünyanın barışı için dua ettiği ona söylendi. Bir gazeteci hanım Jalsa ile ilgili olarak geçen yıl bu Jalsa'ya gelmiştim fakat hanımlar tarafına gelmemiştim. Fakat bu yıl hanımların tarafına da gittim ve söylemek istediğim sizin hanımlarınız erkeklerden daha eğitimli
son derece özgür, bağımsız ve son derece sizin cemaatinize bağlıdırlar. Bu çok etkileyicidir benim için. Afrika'da Jalsa'nın verilmesi, Afrika'da 15 televizyon kanalı, Ghana, Nijerya, Sierra Leone, Gambiya, Ruanda, Burkina Faso, Benin, Uganda, Mali, Kongo, Brezilya ve ilk kez Burundi'de yayınlar yapıldı. Jalsa ile ilgili olarak topluca 15 milyon kişi Afrika'da onlar Jalsa'nın programını seyrettiler. Birçok milyonlarca yorum vardır. İnsanlar seyretmişlerdir. Bu çok uzun detaylardır bunlar diyor huzur. Ve insanlar bunu ifade ettiler kendi fikirlerini ve ayrıca bunu tartıştılar diğer departmanlarla ilgili olarak ve bu sergiler, arşiv, El Hakam, bütün bu sergilerle ilgili insanlar cemaatin tarihini öğrendiler. Jalsa'nın organizasyonları, gösteriler, bütün bu çalışanlar hepsi gönüllüdürler. Misafirlerin fikirlerine göre bu bütün gönüllüler son derece sessizce tebliğ yapmaktadırlar. Çocuklar, erkekler, kadınlar, herkes bu zamanda genel olarak katılanlar kendi hanımlar tarafından hanım çalışanlar ve çalışanlarla ilgili olarak en iyi ahlak ve davranışlarla bu insanların misafirperverlik gösterdiklerini ifade etmektedirler. Bu açıdan bütün katılanlar teşekkür ettikten sonra çalışanlar da Allah-u Teala'ya teşekkür etmelidirler ve Allah-u Teala bu insanlar için dua etsinler. Allah-u Teala onların gelecekte de hizmet etmelerini nasip etsin. Ben de bütün çalışanlara teşekkür ediyorum diyor huzur. Hanım çalışanlara da diğerlerine de Allah-u Teala onlara daha fazla, daha iyi gelecekte çalışmalarını nasip etsin ve daima onlar hilafete yardım eden eller olsunlar. Bütün çalışanlar da Allah-u Teala'ya şükretsinler. Bu hanım çalışanlar ve çalışanlar Allah-u Teala'ya şükretsinler ve Allah-u Teala'ya şükrederek başkalarından daha fazla Allah-u Teala onlara hizmet etme fırsatını verdiler. Allah-u Teala'nın yardımı olmaksızın bu hizmetler mümkün değildir. Allah-u Teala daha mütevazi olmalarını nasip etsin ve bu övgülerden dolayı hiçbir şekilde gurur, kibir Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.